gracias a los que comenten su oración personal en la caja de comentarios. Lo leeremos y pediremos por sus intenciones. Padre bueno, gracias por el día de hoy, la salud que nos acompaña, las personas que nos quieren y a las que querer. Te damos gracias hoy porque nos haces también capaces de silencio. Queremos saber callar, también como signo de madurez, de prudencia, de acogida, de hospitalidad a la palabra ajena. En el silencio de nosotros mismos aparece la naturaleza y su belleza, el rostro del otro y su desafío, y apareces también tú, que lo puedes llenar todo. Gracias por hacernos también capaces de silencio. Padre bueno, te damos gracias por el día de hoy y la vida que nos has regalado en él. Hoy te damos gracias también por el gusto, este sentido tan hermoso que nos permite disfrutar de los alimentos y que algunos enfermos lo han perdido temporalmente. Gracias, Padre bueno, por regalarnos el gusto y nuestro deseo de cultivarlo. Padre bueno, gracias por la vida de hoy y en particular por regalarnos los aromas y la posibilidad de distinguirlos y disfrutarlos. Gracias, Padre bueno, por el sentido del olfato. Padre bueno, gracias por la vida de hoy. Gracias. Gracias en nombre de quien no tiene ganas de darte gracias, porque no puede, porque está enfermo. Gracias de parte de los enfermos, porque son atendidos. Gracias, Padre bueno, de parte de los enfermos que están cansados, quizá porque son crónicos, quizás porque su proceso es lento, quizás porque está en situación irreversible y avanzada. Gracias por el amor que se concentra en torno a ellos y por los valores que se encarna en el cuidar. Santísima Trinidad, Dios Trino y Uno, Padre, Hijo y Espíritu Santo, principio y fin nuestro, postrado delante de ti te rindo homenaje. Bendita y alabada sea la Santísima Trinidad. A ti, Trinidad Santísima, sea todo honor, gloria y alabanza por toda la eternidad. De todo corazón creo en ti y tu fiel devoto deseo ser. Yo acudo a ti con entera confianza para pedirte, me vea siempre libre del mal, así como de todas las adversidades y peligros, y en mis necesidades te ruego me otorgues tu favor. Padre del cielo, Jesús buen pastor, Espíritu Santo, os suplico por la intercesión y merecimiento de la Santísima Virgen María, me des vuestra ayuda, guía y protección en todos los asuntos y preocupaciones de mi vida. Gloria a ti, Dios Padre, fuente de bondad y eterna sabiduría, de ti procede la vida, de ti nos viene el amor, haz que todo momento obre con rectitud y prudencia, para gozar de los bienes y consuelos que me envíes. Acuérdate que soy tu hijo, y apiádate de mis padecimientos, de mis necesidades, y concédeme asistencia en esta difícil situación. Ahora vamos a pedir con mucha fe lo que se desea conseguir. Gracias, Padre misericordioso, por estar allí. Gloria a ti, Dios Hijo, del Padre Celestial, en cuyo sagrado corazón mi alma encuentra refugio. Enséñame a imitar fielmente tu vida y tus virtudes. Dame firmeza y constancia para cumplir tus enseñanzas y haz que practique más a menudo obras de caridad. No me abandones en las luchas diarias. Líbrame de los lazos que me tienda el enemigo. Aléjame y protégeme de toda adversidad que me perturbe. Y concédeme tu milagrosa ayuda en este problema. En este momento vamos a repetir la petición con gran esperanza. Gracias, mi buen Jesús, por estar a mi lado en los momentos de desesperanza y angustia. Gloria a ti, Espíritu Santo, claridad que todo lo ilumina, y que eres el gozo, la armonía y la alegría de la creación. Haz que sea siempre dócil a tus divinas inspiraciones,
Dame paz, dame auxilio en mis carencias y problemas, y concédeme tu ayuda para que pueda alcanzar lo que en este momento tanta falta me hace. Gracias, Espíritu Divino de amor, por auxiliarme cuando todo está oscuro y necesito luz. Madre y Reina mía, Señora de los cielos, tú que estás tan cerca de la Santísima Trinidad, ruego por mí y mis actuales problemas y carencia. Sé tú mi abogada y media para que mi súplica sea atendida. Haz que obtenga el milagro que tanto preciso en mi vida. Gracias, mi amada Madre, bendita Virgen María, por ser tan comprensiva y atender siempre nuestras demandas. Divina Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, concédeme tu clemencia, concédeme tu bondad y dame pronta solución en mis tristezas y angustia. Padre, Hijo y Espíritu Santo, Santísima y Augustísima Trinidad, te amo, te adoro y te entrego mi ser. Oh Trinidad de amor, Dios de compasión, me abandono a tu voluntad divina, pues tus tiempos son perfectos y solo tú sabes lo que más me conviene. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo, gloria a la Santísima e Indivisa Trinidad. Presente en el principio, ahora y siempre, por todos los siglos de los siglos, así sea. Jesús, María y José, en vosotros contemplamos el esplendor del verdadero amor. A vosotros confiamos y nos dirigimos, Santa Familia de Nazaret. Haz también de nuestras familias lugar de comunión y cenáculo de oración, auténticas escuelas del Evangelio y pequeñas iglesias domésticas. Santa Familia de Nazaret, que nunca más haya en las familias episodios de violencia y división, que quien haya sido herido o escandalizado sea pronto consolado y curado. Jesús, María y José, escuchad, acoged nuestra súplica. Señor, vivimos tiempos agitados y hoy más que nunca la humanidad necesita de tu amor y tu misericordia. En esta oración te ruego por aquellos que sufren, por los enfermos, por los pobres y por los desamparados. Por favor, protege a los inmigrantes, a los refugiados, a quienes sufren el dolor de la guerra y aquellos que son injustamente juzgados. Padre Celestial, te pido que la luz de tu sabiduría derrote la oscuridad y su fulgor aclare la mente de aquellos que nos gobiernan, para que puedan tomar sus decisiones desde el amor, la bondad y la justicia. Hoy, humildemente te pido que me perdones por ser ciego a tu presencia, y también te pido perdón por ser sordos a tus palabras. Te pido perdón por el mal que causé a mis semejantes, consciente e inconscientemente. Sin embargo, Dios mío, tú estabas ahí siempre, cuando todo me irritaba, cuando reaccionaba sin pensar. Pero tú, Señor, en tu misericordia, ahí seguías a mi lado, protegiéndome. Tenías a tus ángeles cuidándome, como guardianes invisibles. Aunque yo te rechazara, tú me cuidabas y me mantenías lejos del mal. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Gracias, Jesús mío, por la bondad con que me has escuchado. Me vuelvo a mis ocupaciones. Mi corazón queda contigo. En mi trabajo y en mis descansos me acordaré de ti y procuraré vivir con la dignidad que merece tu amistad divina. Dame tu bendición y concédeme todas las gracias que necesito para amar y servir con la mayor fidelidad. Creo, Jesús mío, que estás en el Santísimo Sacramento. Te amo sobre todas las cosas y deseo recibirte en mi alma. Pero no pudiendo hacerlo sacramentalmente, ven al menos espiritualmente a mi corazón.
y como si ya te hubieses recibido, me abrazo y me uno todo a ti. No permitas que me separe de ti. Amén. Si te ha gustado esta oración de la mañana, dale like y compártelo, para que puedan llegar bendiciones a muchos más hogares. Dios te bendiga y la Virgen Santísima interceda por todas nuestras intenciones. Que tengas un día lleno de bendiciones.